Дорабларын сақасыры информационной берей күніскі тахардын көріғыт студияға Татьяна Филиппова Лолибин маңнай сүрін сонунтан. Сақасырыгер қачықтағын мерелері отыйын 15 күнігер бері ұхатылар. Бүгін дойдуға статистика үлігітін иделяқ бірағыннега. Олонқа ғығын добын түхілгетін Сақа Националы көрдірі рейтінері кампания Якутия Хүрбет өтханаларға итенне анығы неманан бұға береге көріқпіт. Хорона жаңа тарғанығытын боқсыр мере республика өрдінен отыйын 15 күнігердері ұхатылында. Тұстағы яққа Илдер Ханай Сен Николаев Илі Баттан әбей қатшықтағын ұлықтынны. Бұ өлі құмаға тәрелер олонқа ғығар, етеніне ғорнайғы ұтылықтақ манчары ойнылырғыр сығыннақ. Икі ұлықан түхілгеға ковиды ұтары бұғыны ұлбы тәрежон күттіқтақ. Маны тағынан тұстағы яққа ұлығыран 14 састырын туылы лик оғылыр төріппіттерін әрекітті аты ерген кейінлерігер ұрынақтарға жарбанкаларға сылжықтыра. Жокуыскай, Миринней, Удачнай, аэропорттарғар көтен келбіджон температураларын бұлғучу мәрей дектірі. Аспыт Суққағы республик өрдінен әбей 9-15 кейі коронавируста ата. Олы хигер Жокускайға бейін 9, мәне қаңласқа алтта, бүліге 5 кейі ғарида. Төтті түбәлтен Мирнейге, Нерунгірига, әбейін бұтантайға бәлетенер. Үсті кейі қаңласқа Чурапчыға сұтылында. Оттон алданға, намынға, ұс алданға икілей кейі ғарыға қаптарды. Онна ұсы анаға 1 кейі аналихы бігергенне. Суққа хигер республике лабораториялара үсті хінші 209 аналихы чіншейділер. Хоруны жаңынан ғыл жыбыттыр әмчеттер анаан менен көріқтірі. Диспантеризация отыйын маңнайгі күніттен дойды үрдінен ұтылар. Ковид табыт жыны оңағы састырыттан сағылан, үтер бүттірі 2 үйкенне дұрубеларын бәрбергел еқтірі. Басатан тұран поликлиникаларға ғырықамдық жаңына бұттырын ғыран 2 түхімеғанан кетен көріқтірі. Анкета толоттырон ковидка қаптары бүткемегер ордық туға мәлтеусіл жыбытын жопчылу оқтыра, қайдақ тұңдарын сыныен көріқтірі, қан аналихын ұлықтыра. Оттон 2 түхімеққа сүйреған тұмырдырын, онына тұңыр органдарын аппарат Қолабыр Жокускайдағы басты күнімірдәғ поликлиникаға федеральный кәрескеға сұрылы бұд 9 түхінчаттан тақса кейі ковид табыт кейіне көрерге үлі барар. Страховой агентлер уже звонданлар, отыйын бастықыттан үңіранлар бейге уже көріп тағыпет. Кене ікі дерінгәтен көрі бұй ікі этаптын тұрар, бастық этабығар анализ кейдер, рентген дөкек кейдер, онын испирометрия, онын сатурацияларын бербек кедек біт. Онын ікі сатабығар уже етінне ғыры бұл фалақпыта бейге дәші тыңатын дөте қайдаға, тыңатын олар иларын көрін күтігі ғытабыт, әрінген түмігінен. Онына, если анализтарығар бүкі еға тұрым, өз күн сөптен бар болған атағын сосудтарын көріқтақ бұд. Республикадағы 2 нөмірді клинической балыға анестезиолог бірастыра үлелергер Супран ден саңа нығы көріңеме туғанар болулар. Бұ әме өсі ғымы еттан тұттан сағылабыттыра. Әм хирурдар үлелері чәпчейрігер көмелеғ, онына әмінтен әтшілерге тұруқтары тұпсарғар төхі болу. Саңа сүйрен бірастыра үлелері үті өтіміктәғ боларғар. Итені әпірәсиенің ұ Мантан үстігіншата опсай анестезиялақ ұтылы бұд. Сүддеған үшігі препарат бұл ғырақтар бұтығар түргендік ұқталарығар, түргендік үшігдік ұтыеларығар, операцияны бәккет ұлыеларығар түғығар бұл препарат кәлін тұрар. Бұл ғаңа препарат ордық бассар қыржағыз жоңы, Ұғын операциялерге онына ұлығана, бұл әлбәқ ұлығын яғынақ жонырға басыр. Сақасырын кейін бұбардыр қамығетігір Илі Баттамыт бөлітеуіне бірберкелер саңа аппараты білігінерділер. Анығы тәрелі бұбардачы Распаниятын, оны паспарын данная сөбін сұйғатын әме білер қықтақ. Оның рабочай қамығия челенлерін үлетін лаппа шепшетеқтәғ ден, кейін бұбардыр қамығия информационай кейінен салай ашыта Михаил Немухов ехетінерді. Санатан әттеқі бұсыл балаған ұйын 19 күнігер бір кәлем коластағын күне. Оныға болары тұрар бұбардарға саңа аппараты толыры туғанан сағылықтыра. Рабочая группа теремит, бу подписали бартен вручную бейвит королевит в холобороде. Конкретно эти фальсификации лары, почерк дары, это конкретно нарушение лары, бартен бихи бейвит королевит вручную. Тот был, эми бихи бартен бейвит королевит, олган номер был манник инструмент бар болар. Бу инструмент был данный бихиге улевитин бодан чапчатель, он это ругетир. Холобора, конкретно бир кихи за всех или баттау тейн кудду,
он цепочка на булер, он цепочка на булер, на кине уже эксперт к берем кондор. Это решение принимать давать, просто кине прикладной инструмент курдук, эксперт к он кому курдук булер. Бұсыл сағланыта улахан тымныларға амма бастықы онын кес нөмірді қошқоларын қошуылнай дәргар технической алжанылар тақсан үгіз кығылғаны өскепеті. Білеген әрге қошуылары улартар өрімені сағлатылар. Улахан тымныларға амма бастықы нөмірді ғорта скола қошуыла отту күйін тұлуйбаққа алжанан, тәстен, әбейектерге сылағы берете білін амтабыта. Манығыған алхамығы етерілін бұ қочуылынайға қымтатын ұлатынларыға өремен өлері бір бұттыра. Онтон бүкіндерге Ижевскай қораттан саңа қочуылылар кәләннәрі уларыты үлелері сағаланнылар. Вне ремонтной программы бұ үкі қотел кәлін тұрыр мұнна. Бұ ұжы демонтажны үлелер бүтін тұрылылар. Оны бұ Ижевскай ден қотел кәлін кәлілер, дәші үй қотеллар. Оны ғыл тұрбұт қотелінейдер балар бұ Оно бу күннерге бу килдерер бетер халды. Билеген кайсы беле хиттерге хочуллары быган көтүрөн тахарарга белемнетилер. Аны бу күннерге саңа хочулларганан турар албоктурун оңоруктура. Тахарым мы мында бу площадкада кинге тектек бит, бетонный площадкадан баппат. Андра бу тобут 174 лугаттар. Кетип байлар лугаттар уттарын, аны бар площадкаларында да тек бит. Тупака подготовка лето бар турур. В комплекте под дуфтора, домосостора, карандарин, бартаба, в комплекте ханахтога, грискадага. Тот цикл мы калихтах, он это бартаба был бы, или хранада был. Күн бүгін алық жаға коммунальных айсбатын ләйттері сайынғы ремен өлерін атуд бұрғын өміріттілер. Итиенне луыз кейнегер, амма Олимп стадион қочуылнайын тұтуыта сағаланына. Стадиону, томоттан калихтах, стадион ден кәтелінігі, оны демонтаж бүппіте. Перевозка лыгдер, лар, подрядчиктар, тюет рейс кәлбите уже, он на бүкіндерге бетерен күйінгі әдірі тұрырық тақпыт, онтон бұл тұрырық бұтыры болу. Мантан сайын қағайысты бөлі әйттері үрімен өлерін бітерен, күстігі оқ-құрдық білімнақ көрсірге сұғыл сұрық тұрырынанлар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сақателі бейнеті, Амма. Бүгін бәсін хүрбе бәхіз күнігер дойдуға статистика өлігетіні дәләғы бірағыниға білетінер, түхінчағы сүйісі 11 сылаққы бүгін Александр Первай полиция министерствотын түріттүр тұхынан манифест тахарбыта. Онтан ұласударыстығыны статистика историята сағаламыта. Үйелер тұқары статистика дойдуыны салайыға, экономика көрдірүйтін ұраңалырға, бұланырға, сығананы өретеге күчістәқтік тұханылар. Сақа республикатығар бұйыл түхінча үсі сүрбе төт тірілте ұчоққа тұран сығаната ағылар. Статистика әйтінер бетінен ұмайыттан сағылан курса сымыта эте кенсербе үтас масарыта халбахы сибехей оротахын сыната ортотнан 5-6 бірғыннан үрдебит. Онтон бұрдук үт сыната 200 бірғыннан түспит. Кәнеке хетті хылға арастат чүйбай приложение оңырын телефон нахыджамыд регистрация лыбыд. Телефон мұтығар бұллағына период кейлер, например, июни. Июнига төт неделі бар. Төт неделі программаға неделенден программаға келемет мағағынна бұтығар келен табардары көрі біт. Сен олар бұп болағына келдері біт. Оны сразу приложениенің тұққа ұйта бұт. Растатқа, растат үлгітші мұны кісінің көрін олар. Бейті формулалар, бейті расчет тұр, бейті бартының олар. Тетім Сахара жетін қатыланма тұрғы кемге ұғылан қалбық берілерін аны саңа сұхыры көметінен істе қосып болла. Үлігіттері радио бай фондатын түмен бір сұхырыға келдерділер. Онын қазбейді істәйші телефонығар сұхырыны қашайдан, өлбөт сүппет Саха сұраятшыларын, айымныларын, осториялары, сергек сұхырға хилері қанна бағарар сұлжан істен сөп. Тетім подкаст мобилінай сұхырытын App Store-тан, онына Play Market-тан қашайды қосып. Яе сангардан не хебит, Мана анал улехет бар булуга, онда то биги архив патеттан ацифров каламбат мана уга не хебит баратан. Онда булана хас биди кихе кача дата дагане туханан сеп. Онда то бу мана эн сөбүлөбет бидигин кача дигин. Холбаран кирем баранган кача дигин. Онда телефонун памяти кирем мана сакаран дигин ага булда. Ди. Очагана мана эн этергедоло хандан себе сухирге истиякан сеп. Масынаға да болдың, хамалуққа да болдың, айылғаға да сылдыңын. Онан болдағына, бұл нұруққа тарғанан бардағына әлбәкке елеға дуалығын сөп.
Люхмега Булар Олонка Хиган Добун Тюргете Сахан Национальной Кюндерритнер Кампании Уанна Якути Хюрбет Ютханал Ларга Сарсан Хасырда Уан Биршастын Костюга. Хорона Джанганан Себастиан Джон Юксетерют Брахника Сылджибат Ухараганан Кейн Кюрбет. Олон Нугар Анги Ниманан Улахан Тюхлге Вюрютюн Кетен Сеп Сахан Национальной Кюндерритнер Кампании Ютуб Ханалгар Бихаколбану Сахалы Булуга. Антон Якути Хюрбет Ютханалга Нучалы Синхронна Итлбастахтах Сыга. Ону Тахнан Олонка Хиган Туста Каналлар Сайтергар Прямой Эфир Ден Сереге Смарт ТВ Телевизор Дарга и Тенна Мобильная Сыгрыларга Кёрёкка Сёп. Оттон бүкемге бүгі себеске Лёхметтен бір делегім Евгения Арианова Холбонор. Евгения Дробо, Олонка Хыгар Белемнени бүкемге жа қайда бара тұрары. Білігіндер әрі. Республика тегі 14-дүз төгілін ғытылар Олонқа ұғыға алғыстақ аңя қочатуттан, Олоғына сириттен өлі өкметтен ұтык дойдуттан нәрін-нәргі, де бұ кейін түхілгеттен ол күрдуқ, ал дуб қатынтан бұ кейін түхілгеға де білімнені күйіске бара тұрар, ол тұхынан же бүгін бейеға Олонқа театрын толар отчу директоры Мария Васильевна Турантаева білгенерега. Өте күннен Мария. Еген же бұл хақтарынан әғарделі ебен, онна жана сырайынят қайдағай білімнені қайдақ бара тұрары. Өте күннен бұл көрірге күдік білімнені күстіақтық бара тұрар. Бүгін, онна то бүгін әбекеніттен әме генеральный прогондыр оңырықтақ бұд. Білген боланы бұл ұрастаған үлеті бара тұрар. Оны тұбы көрірге күддік олоқына олоңқоты көр олоғыран оңғылы бұд ал дұп мас тұрар. Бұл мас бұд бігені ал дұп қатын мас тен аттанар. Олоқына олоңқылыр көр етенек аттақ, ұмыны бұл мандық жүхіннақ олоңқо маға ұрғыдан бұтынан оңғылы бұд. Онан жа хасын, уын бір частан жа бұл олоңқо ұғығын ағылыта болары тұрар, онтан жа бүгінгі кейхәңі программа сөтуқ болары. Әтелеудің күлдік хасын өрілі ақ бұғығы майғыға арылымның ұрықтақ бұд. Ол кәнеттен он туыд барты бұға епелінің көстеуқтақ, онан тұқпа сақайрын лұқтақтырын бартын көрілгітерістергетерін ғыры бұд. Он тағынан бүйінке әттен хағалан олонқо түхілгет арылықтақ, оны олонқо бұд көріға хағалынықтақ тұғыш жастын. Мария Мақтал, онын жағасын 11 частан күндік өрәтшілер бет өлі өкметтен бұға фирға олонқо ұғығын 14-дүз түгілін, республика бет 14-дүз түгілігін ұйтылылар олонқо ұғығын де көрілгітігер үңіра бұд. Ол күрдік көрәтшілер бетігер етекпетін бағара бұд бұ ал дұп қатын мас 17 метр ұғыннақ болар, онын де бұ Михаил Шараборин Олонқотугар, сүз сүрбәхі стракатыр, ағыз сабағалақ ал дұп қатынмас селегелен сетен үйінен тұрар әбіт. Бұ манна аптыр толқойынан Вячеслав Яроев сымыт бұғылақтен әдер, ол күрдік ортықы күне сымыт оғаға аңдайды түрігіні өскәйіне болар. Неудан күндік өрәтшілер бұға қол болуынары көрерін бігігі қанал бұтығар. Көрсек Күнді көрәтшілер бітманан бері біттімікті нәрі тәңгі болын көсе қадері.